Mata upu e se fuluiva. O ai e sosola i ai e ua fasio ti tangata. O le sala le moli mau pepelo. A whau matia Yehova lo watua nuua fo ina mai o lo lātou lau ele Yehova lo watua. Pea e whai ai mou. Ma e no foi o lātou a ai mo lātou whali. Ona e wawai e se ina lea o ai e tolu mo oe. I lau ele ua fo ina mai Yehova lo watua ia te oe e whai mou. Ia e teu se ala mo oe. Ma ia e vai tolu ina i tu o lo lau ele. E fo ina mo tofi e Yehova lo watua. Ina ia sosola ia io i lātou uma o e fasio ti tangata. O le upu fo ile nei le fasio ti tangata e sola iai. E o lai o ia. O le na te fasio ti le la te tua oi ma le leiloa. E le imua ita fo ia te ia. Au wala o ma le la te tua oi le vau e tala au. Ua tā i fo le tā ilo na lima e tā i le la au i le matau. O na mole atu ai leo le ua mea ai le au. Wala vea ai le lante tua oi. Woti ai o ia lava na te sola i se tasi, o ia a ai, e o lai. Ina ne i turi loa ina le fasio ti tangata i le na te taui masui le toto. A o ti ngalo na loto. Mamawa atu ia te ia. A wawa mamau le ala. Na fasio ti ai le ia te ia. A ele te tau ia te ia le oti. A waile i mua i tau ia te ia. O le mele o te Faia Tuai ia te oe, e whape atu. Ia ewa vai e se ina mo oe o a ie tolu. A whai fo i whaalau te le ina Yehova lo watua lo lau ele. E whape o na ia tau tō i au tamā. Ma fo ina mai ia te oe le lau ele umalava wana whetala ia mai e vatu. I au tamā. A whai e te ana e whai o nei poloa inga uma. O te Faia Tuai ia te oe i le aso nei. Ia lo fatu ia Yehova lo watua. Ma sa vali o nala ia so umalava. Ona e toe whao popo lea mo oe o a ai e tolu. Ina a ai e tolu. Ina nei wha amalingi ina le toto le ua le salai lo o lau ele. Ua fo ina mai e Yehova lo watua ia te oe e whai mo tofi. Ina nei ia te oe le sala o no le toto. Ai a whai e ita se tangata i le la te tuha oi. Malama ia te ia, matula i atu. Mawhasi ia te ia i oti. Ona sola le o ia i se tasio ia a ai. Ona awina atu lea nisi e toia inolo na a ai a amina atu ai o ia. Matu ina atu o ia i le pulea le na te tau ia masui le toto. I oti ai o ia. Awane e alofa ia te ia. Ai e tu e se ina le sala o le toto le ua le salai Israelu. E te le iai. Awe te si le tua oi o le lua te tua oi. O le tua oi sa whaia e na mua i lo whanua. O le a whai mou tofi le nua fo ina Yehova lo watua ia te oi e whai mou. Awane i tula i atu se moli mau e to tasi e moli mau i se amio le tonua se tangata. Po se angasala. I angasala umalava e angasala ai oia. A o maua e moli mau e to olua. Po o maua e moli mau e to tolu e wha mao ni ai le mea. A whaia tula i atu se moli mau wha asawa e moli mau i se ami o le anga se tangata. O na tutu ai leo i e tangata e to olua wa iai le whinaunga. I lumo Yehova. I lumo le au Faitaulanga ma wha amasino. E iai ia o na po. O na matu asu e su e lea e wha amasino. Wha uta foi. A whaia le moli mau pepelo ia. Wana tala pepelo i lona uso. Ona utau whaia lea i ate ia. E peo na manatu o ia. E whai i lona uso. Ona etu ese inai lea o le leanga ai ate oe. Ona whaalongo ai lea. Ma matata uai nisi u malava. Malato le to e whaia se mea leanga whaapea i lonu. Awane e alofa i ate ia. Ai asu i atu le ola i le ola. O le mata i le mata. O le nifo i le nifo, o le lima i le lima, ma le vai i le vai.